Buenos días, buenas tardes y buenas noches, mi amadísima familia. Miren, aquí vamos a compartir algo muy sabrosísimo. Mis amados hermanos en Cristo Jesús, a Él sea la adoración, el honor, la gloria, la alabanza y el poder. Es nomás lo que trajo mi muchacho. Es nomás, qué belleza. Miren, ¿eh? 2 tiras de costillas. Nomás, qué belleza. Qué belleza, mis amados hermanos. Oh, discúlpenme. Ya regresamos. Es que las tuve que enjuagar porque como que sí les miré algo de sangre. Y esas se me miraron como que se vieron como que las metieron así como que no las lavaron o algo. Y dije, no vaya a ser que, porque eso le puede hacer a uno. Miren, ahorita que se está metiendo, miren nomás como pega allá en el color aquel el árbol. Se nos está metiendo el sol ahorita. Miren. Ahí les voy a dejar ese color de árbol tan chulo que brilla ya con lo del sol. Miren nomás, qué belleza. Nomás los rayitos se están quedando. No van aquellos aviones tan chulos allá. Qué belleza, qué belleza. Este amor tan bello que yo siento.
Qué belleza, qué belleza. Aquí les vamos a compartir un ratito, mis amados hermanos. Lo que vamos a hacer una buena fogata. Nomás. Ahorita le voy a bajar porque si no aquí se me prende el horno. Pues sí, porque tienen un poco de grasa. Porque si no, sí se nos prende. Sí se nos prende. Más qué belleza. Vamos a la leña, señores. La vida del rancho. El rancho, señores. Más. Para comenzarle. De la vida del rancho. Del rancho, señores. Ahí está. Ya no hay ningún pendiente. Ya lo bajé ya. Todo bajo control. ¿Te fuiste, chico? ¿Dónde? Prende. Señores, si es la vida del rancho. Su chorrito de gasolina. No lo vayan a hacer como yo lo hago, Esto es algo rápido. Ahora no brincó. Gracias a Dios. Una vez que ¡pum! Oh, ¿compraste algo? ¿Dónde es eso? Oh, la ¿cómo lo ven? ¿Cómo lo ven al chico, Eren?
Él sí se está tomando una, era una Budweiser. Ay, tostado. Disfrutando la vida a lo grande. Mira nomás cómo se están agarrando. Pues primero la subí, lo calenté en el horno. Están quedando esas cosas. Ahorita que se prepare una, la prueba, si no le ponemos un poquito más de sazón. Ahí le puse más o menos. Esta es la vida del rancho, señores. Y nomás pura tecata de árbol. Esta es una preciosidad para hacer también brasas. Ahí va poco a poquito, ahí va poco a poquito. Ahí va, ahí va, ahí va. Ahí se va agarrando, señores. Hay que tener mucho amor, mucha paciencia. De aquí en adelante cómo se antojan las alumbradas. Una preciosidad, una belleza. Para que se agarre por este lado. Una preciosidad, una belleza. Esta es res, ¿verdad? Esta yo creo que ya casi a los pruebes uno, si no le ponemos un poquito más sazón. Además está. Ahí te va. Pruébala en el sazón. Además, ¿qué tal el sazón? ¿Está buena o no? Oh, yo sé. Hay una que todavía está crudona, pero está lo más grueso acá. Mira nomás. Es el de la prueba, miren. Lo voy a agarrar aquí con cuidadito, no le voy a meter la mano, ya voy a tener más cuidado. Ahorita vamos a ver, ahorita a agarrar y viene, miren. Hay que darle que se haga poco a poquito, si no ahorita le metemos más papel. Hola chicos, ¿qué tal? Bueno. ¿Quiere buen sabor o qué? Sí. ¿O le echo más sazón? ¿Y así está bien? Miren nomás. Dice que está sabroso del sazón. ¿Sí te gustó ese sazón, hijo? ¿Qué hice? Buenísimo, ¿no? ¿Y echaste salita? No, voy a ponerlo ahorita. ¿Quieres que le ponga ahí de contigo? ¿Ya tienes o algo? Échale ese. ¿De ese? No es prellada, da así nomás. Ok. Ya está calentando. Dice que le ponga, dámela pues. Era nomás lo que dice que le ponga era. Que yo la sprayo, pero ahora quiere que le ponga así, era como estilo las películas. O no decir los videos. Era nomás. Hay que agarrar el jugo ahí, era. Mira. ¿No la quieres muy dorada, ¿verdad? Háblale a Ulises, hijo. Mira. Ahorita le voy a tener que poner poquito más, hijo, porque si no le va a quitar el sabor. Sazoncito. ¿O estás grabando? Mira. ¡Ay!
Viva México y América también. Mira nomás, ahorita le voy a poner poquitito más sazón ahí. Qué belleza, qué manjar. Ay. Mira nomás, ya ven. Miren nomás nuevamente para que se gocen, miren. Ay, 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 mira nomás. Mira nomás, qué belleza. Deja taparlo para que se agarre, que... Ay, ay, ay. Viva México y América también, mira nomás. Ahorita van a ver qué bonito se va a agarrar alumbrado. Voy a tener mucho cuidado en poner el teléfono, porque ya no quiero pararle ni eso lo otro, mira. Ah, mira nomás, qué belleza como quedó. Van a ver ahorita cómo va a estar la alumbrada. Miren nomás. Esta es la vida del rancho, señores. ¿Cómo estás? ¿Qué? ¿Ya estuvo el baby? La vida del rancho. Pura vida del rancho. Ah, que estoy haciendo un video. Sí, la pura vida del rancho, señores. ¿Ya lo estás dejando como nuevo o qué? Oh, está bien. ¿Ya hay problemas con los frenos, no? Está bien, a veces haces un buen trato y te lo llevas. El Cadilita le hace falta buenos calentones el motor porque se dañan peor ahí. Transmisión, todo se daña ahí parados. Se les hace el aceite, agua, todo. Nomás qué belleza. A ver. Ahí la prueba, hijo. ¿Qué tal está la costillita? A ver. No corras. A ver, dale la probadita con la cerveza y todo. ¿Qué tal? ¿Ah? ¿Chulada? Puro manjar. ¿Ya te dio frío? ¿Está poniendo frío? Por eso yo puse la fogata. Ya nomás como se está poniendo. Dice que ya se puso frío. Es que ya está cambiando la... Ahí está ya nomás qué preciosidad quedó. Ah, qué belleza. Así se agarro esta cosa. Llega a cerrarle porque se están metiendo todas las brasas. Ya nomás. Entonces nos calentamos aquí, nomás, qué chulada. Qué belleza. De la vida del rancho, señores. Ay. Ay, mira. No, hombre. Ay, mira. Cambió. Un rato a otro. Nomás con esa alumbrada, señores. Qué belleza. Nomás. Ya estuvo esto. Ya estuvo este manjar. Esta belleza. Está, hijo. Ya nomás la alumbrada aquí se... Un plato, trajiste, aquí come. Ahí está, mira. Date un plato, hijo, ya. Para que agarres ahí unas costillas. Ya nomás que alumbrada, señores. Qué belleza.
Así se nos calentaron aquí. Era. Así es la vida del rancho, señores, mis amados hermanos y hermanas en Cristo Jesús. Mira nomás, oye, ya sentí esta calor, me quiero casa desnudar, pues no, más bien me hace daño. Nomás aquí, dándoles un poquito. Aquí ya era, se nos está oscureciendo, ahora sí. Ahorita vamos a ver el horario. Pues ahora sí, señores, se nos está oscureciendo. Ay, papá. Nada más. Qué belleza. Qué belleza, belleza. Vamos a ver si no nos aguanta, Irene. Nada más. Qué leñito le voy a dejar, quiera ahí en el nombre de Jesús. A ver si nos aguanta o no nos aguanta el juego. Es para durar de perdido 1 hora, 2 horas aquí en la fogata. Pues ya estuvieron estas costillitas, gracias a Dios. Estas costillitas hechas ahí, estilo Hectorina la Gonzalera, con cerveza Budweiser. Y esta fogata aquí disfrutando esta noche tan maravillosa, era nomás. Ay, qué belleza. Gracias, Padre, Creador del cielo y de la tierra y del universo y de todo lo demás. A ti sea la adoración, el honor, la gloria, la alabanza y el poder y todo lo demás por los siglos de los siglos. Amén. Ahora sí, mis amados hermanos, en Cristo Jesús, aquí los dejamos porque vamos a disfrutar de esta fogata y no queremos hacer un video muy largo. Apenas vamos por los, creo que como por los 22 minutos con... Ustedes lo puedo ver, nomás cuando en la noche, cuando está en el mero día el brillo, no. 22 con, ¿sabe qué? Casi 23 minutos. Voy a dejarlos que se gocen un ratito más aquí. Ahorita ya ni la luna ni nada, porque ya no sale tarde, ya sale por ahí entre las 11 y 12 de la noche, ya el sol no le está dando el suficiente brillo. Ahorita ya se va. Ya va dando la vuelta, ya saben que ya les he explicado. ¿Qué más ahí? Acá las costillas, hijo. Otra vez carne, hijo. Agárrate otra, hijo, para cerrarle, para que te guarde la... ¿No quieres? Vente a gozar un ratito aquí a la fogata. ¿Va a salir? ¿No te has fijado en los vuelos siempre? Más al ratito nos fijamos. Ok, pues. Bueno, pues ahora sí. Aquí los dejo, mis amados hermanos. Nos vamos a gozar un rato aquí con la fogata. De la vida del rancho, señores. Nada más, qué belleza. Viva México y América también, mis amados hermanos en Cristo Jesús. A Él sea la adoración, el honor, la gloria, la alabanza y el poder y todo lo demás por los siglos de los siglos. Amén. Mira nomás. Parece que ahora sí estamos de verdad en invierno. Pues ahora sí. Ahora sí les digo buenos días, buenas tardes y buenas noches. Y sí es noche, porque se está oscureciendo. Bueno, pues ahora sí. Besos y abrazos de lo más profundo de mi corazón. Y como siempre digo, shalom. Paz en nuestros corazones en el nombre de Jesús. Ya saben, era costillas estilo Hectorina la González. Con cervecita, con Budweiser. Estas no son con Tecate, estas son con Budweiser. La reina de las cervezas. Shalom nuevamente. Paz en nuestros corazones en el nombre de Jesús.